Merhaba. Bugün doğanın harika bir parçası olan çiçeklerin nasıl büyüdüğünü öğreniyoruz. Çiçeklerin büyüme süreci tohumla başlar. Bir tohum toprağa ekildiğinde önce su ve oksijen alarak filizlenmeye başlar. Tohumun içinde bulunan enerji küçük bir bitkiyi büyütmeye yeterlidir. Bu filiz güneş ışığını almak için büyüdükçe kökler de toprağa doğru derinleşir. Çiçekler için en önemli şeylerden biri de su ve güneş ışığıdır. Çiçekler büyüdükçe yapraklar daha da genişler, çiçekler ise renkli ve güzel bir şekilde açar. İşte bu doğanın harika döngüsüdür. Çiçekler doğru şartlarla harika bir şekilde büyür. Bu büyüleyici süreci izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.